Bekkunore juju, aro ekko dol video lonei toma idu elung, important message, mane hoboran janei dibatte toma idu elung. Main hodagan noi ette tomare ekko sigon guri ekkan example dong. Mone gor ikkine olode boroi pagana okto. Amar olode haror boroi nei. Boroi gaj nei, boroi porane mager. Hintu dhoro ekjonor tar boroi gaj age, tar boroi gaccho ektal motamoti boroi docchon ebong bekkun pakkon. Ekkene se girosse hotte, tomar jodi boroi hebar porane ole, iye mo boroi gacchot je udi pare tumi boroi hei pariba. Ekkene ami jodi hono jone jodi boroi gacchot udi no paride oi, boroi hei no pebong. Senotte amar ikkene boroi hade, hamakkai boroi gacchot honna udi paribo, tare toga puribo. Te sekkete ami hei paribonge. Ikkine ajol hodagan ejong, ajol hodagan no hode, sigon ekko video degang, sale tumi ei video bo age so, te mui hitte ei video bo banangor sekkete tomare detail bujei dim. Buddhist sites in northeastern region. The northeastern region is a civilizational confluence of Theravada and Mahayana or Vajrayana traditions. I propose to launch a scheme for development of Buddhist circuits in Arunachal Pradesh, Sikkim, Assam, Manipur, Mizoram, and Tripura. The scheme will cover preservation of temples and monasteries, pilgrimage interpretation centers, connectivity and program, pilgrim Video bo dela, ekko mile hoda hor. Se milebo hoito tumi sineo paro, bekkune no sineo paro. Hitte bekkune ami hono sedok news no sei. Sibe olode Bharodor ortho montri, finance minister, Modi sorkaro under-e jibe tenga montri. Ta nangan olode Nirmala Sitharaman. Te ami hobor pede ekkan dej salade, dejeyo budget gore. Jemon ami ek poribarot jodi ami giri ek bojore hodok hoi ton dan hi hoi hi hi tenga lagibo, ami jenokke guri ijab guri ekkan dej saladeyo ekkan budget gora pore. Ek bojore hon hon hede tenga lagibo. Te e bojor Bharodor ortho montri, finance minister Sitharamane e bojor 26 to 27 ei dejchan salade hodokkun tenga lagibo se budget-to te parliament-ot te place gocche. February major 1 tarigot 2026-ot. Te ei budget-or e bojor ekkan gom hobor, bishes gurinei hatte jigune ami Buddho dhormo follow guri, Buddho dhormo mani, taratte ekkan gom hobor, jigune bishes gurinei ami North Eastern state-ot agi. Jemon dhoro te puro clear guri mention gocche, Sikkim, Arunachal, Assam, Manipur, Tripura and Mizoram. Te puro mention gocche. Te siyot te budget-ot hoyede olode e bojor ekko te scheme launch gocche, se scheme-o nangan olode Buddhist Circuit Scheme. Te Buddhist Circuit Scheme-o under-e ektal tenga ragede, main uddesho olode ei je motamoti je state-ani bidire Buddhist agon, si Buddhist state-ani je tarar motamoti Buddhist tirtho sthan, jemon dhoro mondir age, Santi Stupa age, bile banibar age, bile rejuvenate guribar age, develop guribar age, ebong se connectivity ekkan road bile banibar age, jate motamoti tourist ejon para, bishes guri South East Eastern, Burma, Burmattun, Thailandottun ekkan motamoti ekkan tourism develop oi pare, te se purpose-e tara e bojor se scheme-o special gurinei te ragei don, plus olode North East state dotte, North East Buddhist jigun ami age, amar motamoti Buddhist ei je ekkan motamoti temple banibar age, igun olode hidu develop guribatte tenga ragei don. Te ikkine ei scheme-o start oye olode 2016, 2016 salottun dhuri. Polle tara tenga horoj gocchonde olode jemon Buddhist tirtho sthan, jemon dhoro Buddho Goya, jiyot Bhogoban Buddho bile nirban lab gocche, jemon dhoro Sarnath, Lumbini, Kushinagar, te Bihar, Uttar Pradesh ebong bagi state-ot jigun jigun Bhogoban Buddho related motamoti jaga age, sigun olode henok guri develop guribo, hene aro nuo guri motamoti iye guribo, ei senok guri tara Bharat sorkare special fund, special ekko scheme ekko ragiye, se scheme-o nang olode Buddhist Circuit Scheme. E bojor se scheme-o olode North East-otte special guri raga oye, senotte jigune ami Buddho dhormogan ami aro iye guribatte se, mane Buddho tirthosthane improve guribatte se, develop guribatte se, jemon olode ami bekkunor khomotane adame adame bile mondir banana, lakh lakh tenga proshno bile Santi Stupa banana, senotte sigun jate motamoti Bharat sorkare ekko thela di pare pare se scheme-o anye de. Ikkene mui ei video bo hitte banangor, main olode jigune ami Mizoramot Buddhist agi, Mizoramot ami olode follow guri de olode Theravada Buddhism, olode Hinoyan, ami olode Hinojani. Jigun olode Burmat follow goron, bile iyot Cambodiat follow goron, bile Thailandot follow goron. Senotte jemon dhoro ami prottek onek somoy dega jai ami Mizoramot, Mizoram Buddhist Association age, amar ekko register association age, Mizoram Bhikkhu Sangho age, onek somoy separate guri, onek somoy dega jai de prottek mondirot, jemon dhoro amar Homolanor porot Santi Vihar Society age, register society age. Senotte ami register society through de gole jodi ami tara idu lungi goi de oi, oi umulli hokke hodagan, sekke hintu ami tar mane register society boyo te olode gajot udi pare, boroi gajot teyo boroi pari ani paribo goi. Senotte ei sujukko amar dhuri lona usit, jehetu central government-e birod ekko amar opportunity der, jigune ami motamoti amar neta agon, jemon ekkan porichito age, henokke guri ami ani parim, oi sen amar bekkune hobor pana, hobor penei ei sujukko dhuri lona usit, senotte bekkune hobor pebatte mui ei video bo mui banangotte. Aja gorong motamoti ei sujukko ami dhuri loi paribong ekkan temang sola gurinei, jate amar mondirane develop oi para, ami jaga jaga hi motamoti amar hi project guribar age, road combination guribar age, je ami jodi develop guri pari de oi, ei sujukko dhuri loi pari de mui mone gorong ektal amatte upokar obo ebong dhormogan ajo sekke motamoti amar dirgho gurinei ekkan sriti thei jebogoi amar. Jai hok, bek no hom, eddur honei thum guri dilung. Video bo jodi tomar gom lage de oi, jate bekkune hobor no pare je dur pare share goccho, hitte ekkan hobor pana bekkune olode mui mone gorong gom. Te tumi honodin mone no goccho bile mui video banange Facebook-ot tenga hamebatte noi, mui se purpose-e video no banang, mui olode ekkan gom jinis jate bekkune hobor pan para, se purpose-e, se uddesye loi video banange. Jai hok, bek no hom, eddur honei mo hodagan thum gurilung.